Ureueng berhubung di luwa nikah, beurah jeuet. Sabab na jameun beurah lam ngieng. Ya, tapi keu jameun hom, tapi seulama nyoe ka beda jameun. Ya, nyan jeulaih lam Quran dan lam hadis. Nyan lam Quran peugah, "Wala taqrabuz zina." Hai maksud berhubung nyan beuzina lah. Hai na meudeukat keu beuzina. Ya, ban. Jadi, zina nyan lam Quran jeulaih. Bèk nyang treuk tapeubuet meutoh jeuet. "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Bèk sangat tapeutoh-toh zina. Ya, ban sabab nyan buet paleng keji, tamita keuturonan ngon nyan hana tameunikah kan, tameuzina nyan brok that. Jadi, berarti masalah hareuem zina ijma ulama. Dan daruri nyang mudah jiteupeue lé ureueng huköm zina hareuem. Meunyoe tapahala ata nyang hareuem ijma ulama, murtad laju, jeuet kafé, naudzubillah. Soe barangkasoe jih hana keucuali. Ya, jadi bèk pahala-hala, bèk cuak-cuak pahala. Arak, kan, ie mabök nyan. Nyan hareuem ijma ulama. Meunyoe tapeugah hala walaupun hana tajép. Ureueng jép di cara rayeuk mantong. Tanyoe nyang jép tan tajép tapeugah hala jeuet kafé. Jadi meunan keu desya-desya laén nyang ka jeulaih hareuem ijma seurentak ulama dan mudah jiteupeue lé ureueng daruri, nyan hana jeuet peugah-peugah hala. Nyan. Oh, na, kiban lé keujadian lagèe nyan jameun ke. Jadi, hana jeuet keu alasan tadi. Nyang jeuet keu alasan ayat Tuhan laju. "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Kata. Nyang keudua, peue nyang keudua nyoe? Ureueng ka berbuat dosa. Ah, ureueng ka berbuat dosa. Cuma ka bertobat. Meunyoe seubeuna-beuna tobat, peue gata nyan mantong, nilai limé Allah mantong. Man percuma mana astaghfirullah kan, hana geupeuampôn lé Allah geutôb, hana geupeulahé, jadi hana geukab. Asai ka geupeuampôn lé Allah hana geukab, hana geukab nyan geutôb. Meunyoe geukab, berarti hana geutôb, jiteupeue lé ureueng. Hana geukab geutanyoe kan, jiteupeue lé ureueng. Na, oh, na buet salah, pike han geukab. Cuma nyoe salah hana tapeubuet. Hai droe ka ikhlas keubiet-biet, meunyeusai that-that. Hai tobat nasuha, kan? Nyan berarti geutôb desya geutanyoe. Peue na geutôb hana geukab. Napa hana geuteupeue Tuhan hana tuwoe. Mah hana geujak siar, hana geujak peugah, hana geukab, hana jiteupeue di ureueng na salah geutanyoe. Nyan keuban makna jih. Kan tapi gadoh lam ileumèe Allah, Tuhan, Tuhan ka tuwoe, tanyoe buet desya hana. Eh? Ban percuma, hana geukab nyan kan peuampôn. Tapi meuhana geupeuampôn, geukab uroe akhirat. Hana geutôb, deuh jiteupeue lé ureueng. Nyan meunan sang meunurot teurimong tobat, adapun peuampôn desya. Nyan, ka.